Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2009 tentang Lalu Lintas dan Angkutan Jalan Raya mengamanatkan bahwa pemerintah wajib menyelenggarakan lalu lintas dan angkutan jalan yang aman, selamat, tertib, dan lancar. Kewajiban tersebut salah satunya diwujudkan dengan menjamin kelaikan kendaraan angkutan orang dan barang melalui penyelenggaraan pelayanan pengujian kendaraan bermotor. Dari hasil penelusuran data dan fakta, ditemui bahwa adanya gap antara jumlah kendaraan yang wajib uji dengan jumlah realisasi kendaraan yang melaksanakan uji kendaraan di Kabupaten Merangin sebesar lebih kurang 38,31%. Hal ini merupakan permasalahan yang harus dijawab yang akan dijadikan sebagai area perubahan, di mana dari data tersebut menunjukkan bahwa pelayanan pengujian kendaraan bermotor masih belum optimal. Dalam proyek perubahan ini, Reformer akan menjawab permasalahan ini melalui penyediaan layanan cakep, cepat akses, efektif, dan pas. Cepat akses berarti bahwa layanan dan data dapat diakses secara cepat dan tidak bertele-tele. Efektif berarti bahwa layanan dan sistem yang ditawarkan dapat efektif meningkatkan kesadaran pemilik kendaraan bermotor. Sedangkan pas artinya tepat waktu, di mana pengujian kendaraan dilakukan oleh pemilik secara tepat waktu melalui penyediaan early warning system. Untuk mewujudkan inovasi ini tentu melalui tahapan atau milestone baik jangka pendek, jangka menengah, dan jangka panjang. Fungsi tahapan jangka pendek adalah sebagai pengukir atau pondasi tahapan-tahapan berikutnya. Dalam implementasi ini tergambar capaian tahapan rencana strategis, strategi marketing, dan pemberdayaan organisasi pembelajaran. Ke depan itu kita tidak pakai namanya kartu PKB itu lagi, tidak ukir Pak. Itu sudah memakai sistem ini, sistem barcode itu. Jadi sama dengan SIM. Nah, jadi kayaknya model ini hasil pelatihan kemarin. Jadi ke depan untuk PKB kita tidak pakai kartu, kita pakai ini. Jadi mobil itu nanti dipasang barcode-nya. Pembuatan database. Jadi tolong ini dimasukkan nomor HP, masa uji berlaku, nomor sasis, yang penting nomor HP-nya untuk peringatan dininya nanti belum dimasukkan. Sangat setuju sebenarnya. Kenapa? Di provinsi sendiri tax clearing itu kita dengan dinas penanaman modal belum bisa clear ya. Kita berharap kalau misalnya memang bisa disupport sama-sama di dinas perhubungan tadi, walaupun misalnya memang ada akan memberikan advice terkait dengan perizinan usaha kita berakhir dalam 1 minggu mau berakhir, masuk ke HP mereka masing-masing. Itu gimana maksudnya? Nah, kita emang ada paket itu namanya direct connection. Nah, jadi itu sistemnya kita nyambungin IP-nya servernya hubungan sama Telkomsel. Nah, jadi ketika ada data masuk ke server, otomatis kirim SMS ke pelanggannya. Nama-nama syarat nggak begitu di pihak kepolisian atau demi keselamatan berlalu lintas itu juga lama menjadi.
kendaraan untuk angkutan barang dan orang. Yang ukirnya sekarang hati, dan sekarang juga ada operasi segera oleh pihak teman kita pihak kepolisian. Secepatnya uruslah ke ukir ini daripada kita bertahan di jalan Wak. Nah, waktu bertanggal. Jadi kalau mau ukir juga jangan melalui calo ini kawan dari Buah Aceh. Silakan langsung datang ke ukir. Langsung lapor ke loket, bayar situ sesuai ketentuan yang lah ada. Hari didik itu ada Wak, berapa harga? Murah tuh. Alhamdulillah, Dinas Perhubungan Kabupaten Merangin saat ini pelayanannya sudah ada perubahan dan saya merasakan secara langsung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inovasi layanan cakap telah memberikan kontribusi yang sangat positif bagi pelaksanaan topoksi PPTB pengujian kendaraan motor, dan sebagai tim efektif kami sangat termotivasi dan siap menyukseskan inovasi ini dalam jangka menengah dan jangka panjang. Cakap pokoknya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.